Hello students. আজি মই তোমালোকক এটা problem discuss কৰিব গৈছো. Discuss the continuity of the sine function. Sine function means discuss the continuity of fx equal to sin x. এটোকে মই sine function বুলি লিখিছো. Sin x. So এটো discuss কৰোতে so অলপ কৰা ষ্টাইলটো অকন বেলেগ. So সেইকাৰণে এটো ইম্পৰ্টেন্ট অকমান exam point of view পৰা এটো ইম্পৰ্টেন্ট. ইয়াত আমি কেনে কৰিম চোৱা, let c be any real number, arbitrary real number এটা কনসিডাৰ কৰিম. ইয়াত x equal to c, limit x tends to c f x. Limiting value টো লৈছো, limit x tends to c f x. এটা arbitrary পইণ্টত যেটা আমি কনসিডাৰ কৰিম, তেতিয়া আমি ডাইৰেক্ট arbitrary value টো ইয়াত সাইনত বহাব নোৱাৰো. কি হ'ব আমি গম নাপাওঁ, কাৰণ তাক লিমিট টো চেঞ্জ কৰিব লাগে. লিমিট চেঞ্জ কৰাত আমি ফাৰ্স্টে দেখিছিলো, লিমিট চেঞ্জ কৰা এটা মেথড আছে. So x tends to c. X tends to c means x is equal to c plus h. As x tends to c, h tends to 0. So limit to মই চেঞ্জ কৰি দিলো. Limit h tends to 0. Sin c plus h. X equal to c plus h. এটা h tends to 0 হলে আমি জানো ইয়াটো স্ট্যান্ডার্ড ফর্ম আগত আমি পাই থৈছো. So এতিয়া আমি কি কৰিলো, sin c plus h. Sin c plus h ফর্মুলা আছে, ফর্মুলা বহাই দিলো. Sin a plus b. Sin a plus b is equal to sin a cos b plus cos a sin b. ঠিক আছে না? এটা ফর্মুলা আমি এপ্লাই কৰিলো. So ultimately ইয়াতে সোয়া দুটা লিমিট পালো, এটো এটা লিমিট, এটো এটা লিমিট. So ইয়াত ব্র্যাকেট দিবও পাৰা, নিদিবও পাৰা, দিলেও হ'ব, নিদিলেও হ'ব. এটো লৈ কোনো কথা নাই. কিন্তু ইয়াতে সোয়া sin c. Sin c, c তো কনস্ট্যান্ট না? লিমিটের লগত কোনো কাম নাই. So লিমিটের বাহিৰত ওলাই গুছি গল. Similarly cos c to constant, হি ইয়া বাহিৰলৈ গুছি গল. So এটো লাইন হল sin c limit h tends to 0 cos h, cos c limit h tends to 0 sin h. আৰু আগত আমি পাইছিলো ইয়াৰ লিমিটিং ভ্যালুটো কিমান আছিল? ইয়াৰ লিমিটিং ভ্যালুটো হল 0. ইয়াৰ লিমিটিং ভ্যালু 0. এটো আৰু ইয়াৰ লিমিটিং ভ্যালু কিমান আছিল? h tends to 0 cos h equal to 1. ফার্স্ট এটা পাইছিলো. সো ফাইনালি মই কি পালো তেতিয়ালে d is equal to sin c. And f of c is equal to sin c. Value of the function direct put কৰিব পাৰো মই. Value of the function sin c. Since limiting value is equal to value of the function, therefore f is continuous at x equal to c. Since c is arbitrary real number, therefore f is continuous for all x belongs to R. Therefore fx is equal to sin x is a continuous function. That means sine function is a continuous function. So similarly আৰু এটা problem আছে, discuss the continuity of cosine function. এটো তোমালোকে নিজে কৰিবা, same method, same style আমি কৰিলে হল discuss the continuity of cosine function. একেই method, এটো কৰি চাবা. Next আহিলে সবতকে important part continuity, যেখিনি মই তোমালোকৰ পৰা লুকুৱাই ৰাখিছিলো বহুত দিন. এটো হল algebra of continuous function. So ইয়াত কিছুমান থিওৰেম কিছুমান আছে, কিছুমান বুকত থিওৰেম বুলি লিখা আছে, কিছুমান বুকত প্ৰপাৰ্টিজ বুলি লিখা আছে, কিছুমান বুকত প্ৰবলেম বুলি লিখা আছে. এইবিলাকলৈ আমি গুৰুত্ব নিদু. সো আমাৰ কাৰণে, আমাৰ স্ট্যান্ডাৰ্ডত 11-12 স্ট্যান্ডাৰ্ডৰ কাৰণে এইবিলাক সব থিওৰেম. If f and g be two real functions continuous at x equal to c, then f plus g, that means sum of the function, is also continuous at x equal to c. F minus g, difference of the function, is also continuous. Lambda into f is continuous at x equal to c. Lambda, where lambda is constant, a real number, non-zero real number. Next, number 4, f into g, product of the function, is also continuous function. f by g is also continuous. Continuous হলো কিন্তু ইয়াতে আৰু এটা বস্তু ইয়াতে এটা লাগি আছে, provided g of c is not equal to 0. g of c denominator 0 হ'ব নোৱাৰিব. g of c is not equal to 0. So therefore ইয়াৰ পৰা আমি এটা conclusion টা আনিব পাৰো. If f is continuous at x equal to c, then 1 by f is also continuous at x equal to c, where f of c is not equal to 0. f of c is not equal to 0. এটো কিন্তু important, f of c is not equal to 0.
এটা চোৱা এটো কেনেকৈ পালো মই সো মই আগতে কৈছিলো if f and g be two continuous function at x equal to c therefore f by g is also continuous so মই f is equal to a constant function যদি consider কৰো fx equal to suppose 1 তেতিয়া ultimately কি হ'ব fx equal to যদি মই 1 কওঁ তেতিয়ালে 1 by g is continuous at x equal to c that means if g is continuous মই আগৰ পাৰ্টটো যদি নকওঁ if g is continuous then 1 by g is also continuous that means reciprocal of continuous function is also a continuous function provided value of the function at that point is not equal to 0 okay next theorem number 2 it is an important theorem it will composition of two functions is also a continuous function at a particular point if f and g be two real valued function নকলো হয় কাৰণে আমি সব real value function ডিসকাস কৰো আমাৰ function বুলি ক'লে আমি যিমান 11 পৰা 12 লৈকে function পাইছো all are real value function তা বাহিৰত আমি নেযাও আমাৰ ডোমেইনটো আমি real value দে আছো ওকে তাৰমানে f is a function from আমি g2 function ডিসকাস কৰো always f is a function from r to r তাৰমানে এটো real value function so ইয়াৰ পৰা আমি r পৰা maximum ডোমেইনটো আমাৰ r এ আছে r পৰা আমি বাহিৰলে কেতিয়াও যোৱা নাই r পৰা বাহিৰলে ওলাই যোৱা নাই so হেকাৰণে আমি এটো real value function বা এটো পিছৰ কথা if g is continuous at x equal to c a g function to suppose at the point x equal to c continuous হৈ আছে and f is continuous at the point of g of c f function to ইয়াৰ পৰা ইয়ালে গৈছে এটো যদি সেট তুমি a কোৱা এটো যদি সেট তুমি b কোৱা this is set b and this is set c তেতে g is a function from a to b f is a function from b to c therefore composition of these two function f not g eto f not d f of g of c tamane f is continuous at g of at x equal to g of c then composition function is also continuous at the point x equal to c tamane মই কি কব বিচাৰিছো দুটা ফাংশন যদি কন্টিনিউয়াস থাকে তেতিয়ালে তাৰ এটাৰ ইটো কম্পোজিশন ফাংশনটো হে পইণ্টত কন্টিনিউয়াস হ'ব next theorem number 3 if f and g be two continuous function then f plus g is continuous f minus g is continuous lambda f is continuous fg is continuous f by g is continuous সব আগৰ নিচিনাকে ডিফাৰেন্স কি আছে আগতে মই কৈছিল continuous at x equal to c it is just definition to difference etu ase yat c2 নাই c2 এ নাই ইয়াতে at x equal to c2 নাই বাকি বেলেগ সব একে দেখা পাইছো কিন্তু দেখা থাকে পালো আমি মিনিং টু বেলেগ হ'ব কেলে মিনিং হ'ব বেলেগ হ'ব so f and g be continuous মানে কি continuous in its domain আগতে আগৰ theorem number 1 ত কৈছিল continuous at the point x equal to c এবা কিন্তু continuous in its domain এটো dominant continuous হৈ আছে continuous function হলে তেতিয়ালে f plus g function to dominant continuous হল মানে কি f plus g is also continuous that means f plus g is also continuous in its domain f minus g is also continuous in its domain lambda f is also continuous in its domain gf is continuous fg is continuous is also in its domain sub dominant continuous হৈ আছে আৰু ইহৰ ডোমেইন গিটা কি যদি f4 তুমি ডোমেইন টু যদি মই d1 কওঁ f4 ডোমেইন টু d1 g ডোমেইন টু যদি তুমি d2 বুলি কোৱা তেতিয়ালে কি হ'ব ইয়াৰ ডোমেইন কি হ'ব f plus g ডোমেইন টু the domain of f plus g f minus g f into g বা একে থাকিব এটো ইহতৰ সবৰ ডোমেইন আহি যাব d1 intersection d2 কমন ডোমেইনত হ'ব লাগিব কমন ডোমেইন লাগিব সিম্পল কথা আমি দুজন মানুহৰ যদি মাজত ফ্ৰেন্ডশিপ হ'ব লগা হয় কি হ'ব লাগে আমাৰ কমন তো হ'ব লাগিব কমন নহলে কিবা এটা বস্তু কমন নাথাকিলে আমি তাৰ লগত ফ্ৰেন্ডশিপ নহব সিবে কি তাৰমানে ডোমেইনটো একে হ'ব লাগিব কমন ডোমেইনতে আমি তাৰ ফ্ৰেন্ডশিপটো হ'ব কমন ডোমেইনতে হি কন্টিনিউয়াস হ'ব so similarly f by g also is also continuous where gx is not equal to 0 তাৰমানে f is continuous when 1 by f is also continuous এটো আগৰ নিচিনা কি তাৰমানে if the function is continuous then there is reciprocal is also a continuous function provided f of x is not equal to 0
So if f is a continuous in domain, তাৰমানে এইটো বা মই কি কৈছো এইখিনি বস্তু, that is if f is a continuous in domain d1, g is continuous in domain d2, then f plus g f minus g lambda f this ইয়াত খালি এটা star আছে are continuous in d1 intersection d2. star to কি আছে এটো terms and condition apply ইয়াতে কি আছে d1 intersection d2 হয় minus x such that gx is equal to 0 তাৰমানে যিবিলাক পইণ্টত gx 0 হ'ব হেবিলাক পইণ্ট ইয়াত থাকিব নোৱাৰিব similarly ইয়াত যদি মই এটো এক্সটেনশন কৰো এই থিওৰেমটো এক্সটেনশন কৰিলে এনেকুৱা হয় if f1 f2 f3 dot fn be continuous function in their domains d1 d2 d3 dn respectively, then f1 plus minus f2 plus minus f3 plus minus dot plus minus fn is also continuous in domain common domain a2 d1 intersection d2 intersection d3 intersection this etu ka ko likha style eta ase dei pichole pabu paba etu enike likhe etu likha style to hole intersection of di I goes from 1 to n etu short ke likha from etu style etu enike likhe na thake enike likho paru so theorem number 4 to ki koise swa composition of two continuous function is also continuous so etu ami agote paisilu mane particular point ot koisilu eta continuous function er kotha koisilu if f and g be continuous functions then f of g of x or g of f of x are also continuous function monot hobone next theorem number 5 every polynomial function is continuous everywhere continuous ঠিক আছে definition to monot pelosun if the function is continuous in R, then function is called everywhere continuous. Here domain of the function is a polynomial function, domain to always R thake. Therefore R continuous mane ami ta ko paru everywhere continuous. So polynomial, what do you mean by polynomial? Bohutor concept bhul ase polynomial function. Polynomial means function to ami agote paisu monomial mane having only one term, binomial means having only two terms, trinomial means three terms, quadrinomial so enka ami jodi polynomial ko polynomial means ki hoy expression having more than one terms are known as polynomial. It may be binomial, trinomial, quadrinomial and so on. Kintu tothapi etu hudo definition nahoy আমি কব লাগিব যে polynomial means the expression having more than one finite number of terms is very important যদি finite নহয় তেতিয়া হলে polynomial হি হ'ব নোৱাৰে so এই polynomial concept to মোৰ differential equation to লাগিব so differential equation to এটো concept লাগিব polynomial কাক কয় so এটা মনত ৰাখিবা polynomial means differential equation সাকে মই পঢ়াম তেতিয়া লাগে যদি খোলে আৰু মই পঢ়াব লাগিব তেতিয়া মই তে পঢ়ালে মই তেতিয়া খুদিম polynomial মানে কি ঠিক আছে next every constant function is continuous polynomial etu eta koilori the constant function means fx equal to constant fx equal to k this is called constant function fx equal to k this is also polynomial function ইয়াতে কি হৈছে polynomial হ'ব কাৰণে ইয়াতে ধৰিলা তুমি k1 x to the power 1 asile plus k2 x to the power 2 plus k3 plus x to the power kiba ase last ot suppose kn x to the power n asile haine a2 jitu polynomial asile iyate jodi swa if k1 k2 k3 kn all are 0 tete ultimately ki thakibo fx equal to k thakibo. It is a polynomial function, but k1, k2, k3, kn are 0. Therefore, constant function. So, constant function is also a polynomial function. Therefore, if every polynomial function is continuous, therefore, every constant function is also continuous. Theorem number continuous everywhere continuous. Theorem number 6. Every rational function is also continuous.
rational function means to me if fx is continuous then fx by gx is also continuous provided gx or khali ami eta kotha asile gx ami janui rational function jimane pao yate gx is not equal to 0 hobo lage continuous so yate kane r continuous no hobo kane everywhere continuous mo likha nai number 7 exponential functions are continuous exponential function means fx equal to e to the power x e to the power x or to me domain to r so ekane everywhere continuous similarly logarithmic function is also continuous in its domain continuous hole hore in its domain hoy etu nokolo hoy kisman bukot likha thake theorem number 9 trigonometric functions that is sin x cos x tan x sine function cosine function tangent function are also continuous functions in their domain continuous hole ta domain e hobo lagibo jenike tumi sin aru cos or kane domain r tan or kane domain beleg hobo cot or kane domain beleg hobo sec or kane domain beleg hobo but in their domain they are continuous function so last theorem modulus of a continuous function is also a continuous function that means if f is a continuous function then modulus of x is also a continuous function aru agote ami kori goisu fx equal to modulus of x is a continuous function fx equal to modulus of x etu eta continuous function ঠিক আছে নে সো ইয়াৰ পিছতে আমাৰ আসল পিকচাৰ টুলে আমি আহি পালো এটো এক্সাম্পল নাম্বাৰ 13 discuss the continuity of this fx equal to twice x square plus 5 plus 4 sin x it is what ebu kora style beleg agor style nokora ite ami khoday marks to sam kiman marks dise এটা ইয়াতে মার্কস কো বেশি 2.5 দিব 2 বা 2 দিব 2 মার্কস কান আমি কেনে কইম সা হিয়ার fx equal to this এ দুটা ফাংশন আছে fx equal to this এটো গিভেন সো এই ফাংশনটোক মই বেলেগ এটা ফাংশন কনসিডার কৰো এটো কি হ'ব hx সাপোজ hx আৰু এটোক মই কলো বেলেগ এটা ফাংশন কলো এটো সাপোজ gx since hx is continuous kele continuous hx kele continuous by theorem it is a polynomial function it is a polynomial hx is a polynomial function therefore continuous polynomial function therefore continuous gx is trigonometric function therefore it is continuous if two functions are continuous then their sum is also a continuous function by theorem therefore f is a continuous function kiman easy soa koribo gan আগৰ গিটা ক্লাস আছিল আমাৰ কনসেপ্ট তো কাৰণে আমি কৰিলো কিন্তু তথাপি আমি তাত মার্কস তো চাব লাগিব কিমান মার্কস আছে আমাৰ মার্কস অফ চাই পেলে আমি আনসার দিম এটা সোয়া নাম্বার 2 সব একই সিমিলারলি এটো তুমি দুটা এটো হৈছে fx equal to this সো এটো fx লৈ লোৱা এটো gx লৈ লোৱা সরি এটো hx লৈ লোৱা এটো gx লৈ লোৱা এটো ফাংশন কন্টিনিউয়াস sin function continuous this function continuous therefore their difference is also continuous function number 3 to fx equal to this yete moi ki koilo yete moi gx equal to beleg eta function consider koilo gx equal to koilo moi twice x square etu kimon ase twice x square plus x plus 1 plus x plus 1 etu hole aru likhilu moi hx equal to sin x তেতিয়ালে কোৱাচোন মই fx equal to কি মান হ'ব fx equal to h of gx h of gx equal to kiman h of gx equal to a h not g of x that means fx is a composition of two functions h and g it is a gx is a polynomial function therefore continuous hx is a trigonometric function therefore continuous therefore their composition is also a continuous function therefore this is continuous function nije likhi loba number 4 ekei hobo
e to the power this এটা ফাংশন তুমি লবা এটো আৰু এটা ফাংশন লবা e to the power x is a fx is a composition of these two functions, therefore these are continuous function, exponential function continuous, polynomial function continuous, therefore continuous function. Number 5 here is what modulus of this. So modulus of this question is a belek function loa to be it is suppose gx is a continuous function, polynomial function, therefore continuous. Aru hx function to our modulus of x. Modulus of x is also continuous function, modulus function. Therefore, fx equal to modulus of the continuous function. Therefore, it is a continuous function. So, logic to janile hola me. Finally, to saba a to so modulus of x plus modulus of x minus 1 modulus of plus x plus 3. Eto jodi mo theorem apply no koilu haten de bahut digol holten. Bahut digol holten. Pray 2 page ban lagil haten. So eto theorem apply কৰা কাৰণে একেবাৰে ইজি হৈ আছে এটো হল modulus of x continuous function, modulus of x minus 1 continuous function, modulus of this continuous function, therefore sum of three continuous function is also a continuous function, therefore it is continuous function. ঠিক আছে নে এইটা তোমালকে নোট ডাউন কৰি লবা এটা হোমৱৰ্ক তোমালকৰ তো হোমৱৰ্ক কৰিছা নাই মই নেজানো কিন্তু কৰাটো ভাল কথা সো নেক্সট ক্লাছত মই অকল exercise 5.1 discuss kori. So more continuity theory part complete. Here pisota mo theory nai. Just more problem khini discuss koribo loga ase. Problem khini kenke discuss korim protect to problem ami marks upor depend kori discuss koribo lebo. Jiman marks ase question ami answer to teneke sai pole dim. Thik ase? Okay, bye.